Bonjour, bonjour, bonjour fell-awen. Axir fell-awen, ata yakun yeqqers akk dagi. Yesɛa lkul ama d-yezmeɣ-as kan akken. Axaṭer yettḍaq-iyi nnefs, ur zmireɣ ad rseɣ akka ayen. Ttrusuɣ tegganeɣ yes, voilà. Tura i d-kkreɣ. Amek acufa akk cwiṭ n uqerqur-nni n wasif. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ṣṣbeḥ lxir fell-awen, ṣṣbeḥ lxir d rrbeḥ, ṣṣbeḥ lxir d lwerd, d wayen iǧuǧǧgen, d wayen icebḥen. Ṭṭseɣ très bien, ɛyiɣ kaw, ma nniɣ-awen. Acḥal ssaɛa tura? Attan d 7:30. Donc, ass-agi ad awḍeɣ ɣer lakul. Sawin-aɣ-id ad nruḥ, ẓriɣ ara, ad nsini APV neɣ je ne sais pas. Donc, ad kkreɣ ad sweɣ ayefki. Tura ad wen-d-ssneɣ afenǧal-agi tesɛa ayefki. Après ad uɣaleɣ ɣer. Atan ufenǧal-iw a lxawa. Deg wagi tesɛa ayefki. Ur ẓriɣ ara acuɣer, mi ḥemmleɣ ad sweɣ ayefki di lkisan n lgazuz. Jamais akk ad sweɣ ayefki ɣer lkas uyefki. Des fois, ad sxedmeɣ ayefki yerɣan kan ad iṭṭerḍeq lkas-nni. Mais ḥemmleɣ ad sweɣ ayefki i lkas n lgazuz. Allah ɣaleb akka yettwaxdam, après yuma ad tettɛeggiḍ fell-i. Aya ur tesɛa ayefki weḥd-s. Ara après ad rnuɣ un café noir. Voilà. S wacu ḥemmleɣ ad sweɣ ayefki? Cukkeɣ mačči ḥaca nekkini. Gâteau-nni n Bibo. Voilà, voilà. Donc, tura ad ɛeddiɣ ad rekceɣ akk lgaṭu-nni s ayefki, ad tt-rreɣ cwiṭ teḥrirt, ad sweɣ, ad sweɣ un café noir. Ruḥeɣ ad qeɛdeɣ ciṭuḥ tafigurt-agi n umqerqur. Ad reqqeɣ akk cwiya iman-iw neɣ ma ula i d-wayen a xuya akk les collègues-inu. Ad uɣaleɣ ɣer-wen. Bye bye. Voilà, aql-i wejdeɣ. Plaṭiɣ akk acekkuḥ-iw. Zeɛma akka présentable. La bavette, parce que tessawel-aɣ-id la directrice, donc obligatoire la bavette, le gel et tout. Mazal nḥader ciṭuḥ parce que ẓram aṭṭan-agi mazal ur iruḥ ara. Donc on doit faire attention. Ssaɛa 8:15. Ciṭuḥ n ḥmimuc wezzin iɣuc, ilḥa lweqt, aql-i en retard, mais c'est pas grave, c'est le premier jour. Ma ad iniɣ i teqcicin belli nekk ma ttmakiyaɣ xilla. Ur ssineɣ akk ad makiyaɣ, han tura déjà, han ixṣer-iyi akk dagi. Ciṭuḥ n rouge à lèvres, ciṭuḥ n lɣisil, ciṭuḥ n taẓurt. C'est tout i xeddmeɣ, la peau-inu ur s-xeddmeɣ ara walu, telha la peau-inu, ḥemdullah. Ur ḥṣiɣ ara ma tella deg-kent tin mazal tessexdam wagi. Tagi, taẓult. Yettḥemyaɣ. Tagi kan i sexdameɣ nekk i wallen-iw. Ad trunt akk ciṭuḥ wallen-iw akk ad d-irident bien, acki ttḥemyaɣ-tt grave. Ad ṭṭfeɣ kan akka beɛḍ aqeccuḍ neɣ coton-tige, ad s-kkseɣ leqṭen-nni, allez, voilà. Donc j'adore taẓult, mi ifuk kan ad d-rnuɣ. Xḍiɣ akk i lmakiyaj-agi, les fonds de teint et tout, la ma ẓriɣ akk d acu-ten akk, ma ad heddret akk i la télé, je ne sais pas. Ḥemmleɣ simple, naturel, iwacu akk zeɛma aṭablu-nni. Yili kan yiwen akka d amelḥan ciṭuḥ, ça suffit. Après, kul yiwet amek, chacun est libre, kul yiwen iḍebber aqerruy-is. Normalement, c'est tout. Donc, ad ɛeddiɣ ad ffɣeɣ. Ur ttfilmiɣ ara berra, j'aime pas. Ur ḥemmleɣ ara ad ttleḥḥuɣ ad ttfilmiɣ berra. D ayagi kan. Donc, mi d-uɣaleɣ ad wen-d-iniɣ, ḥemmleɣ-ken grave, grave. Bye bye. Asyama-nwen, aql-i uɣaleɣ-d. Voilà, yiwet lḥamu berra, yiwet la circulation, lɣaci. Ad la cata. Donc, attan d lweḥda, ɛṭiɣ ciṭuḥ. Ččiɣ-d tacos, swiɣ taqaɛet n jus, ẓriɣ-d les collègues-inu, ça m'a fait plaisir, acḥal ur tent-ẓriɣ ara. C'était bien passé, voilà, nehḍer akk ciṭuḥ. Aql-i nejmaɛ-d s axxam. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ bonne reprise akk i wid ara yuɣalen, bon courage, les élèves, les étudiants. Voilà, ncallah ad yili d aseggas xir n wid iɛeddan, quand même, xir n yilindi, xir n slindi. D ayagi kan, j'espère yeɛǧeb-awen wayen i wen-d-xedmeɣ. Juste kan akka ciṭuḥ ciṭuḥ ad twalim kan akk acu i xeddmeɣ di les journées-inu. Ma yeɛǧeb-awen, init-iyi-d ma tebɣam yiwwas ad wen-d-xedmeɣ akkagi, acu xedmeɣ di toute la journée, d acu ttewwiɣ, d acu ččiɣ, akka, juste pour nbeddi ciṭuḥ, voilà. Ḥemmleɣ-ken grave, grave, ay imelḥan-iw, je vous adore. Ttḥadaret iman-nwen. Ssarameɣ-awen, je vous souhaite tout le bonheur du monde. Ncallah ad tgerrzem akkit, ncallah ad tferḥem akkit. Voilà. À des prochaines vidéos, ncallah, ay imeɛzuzen-iw, je vous adore. Mouah. Bye bye. Nekk ad ɛeddiɣ ad ṭṭseɣ, ɛyiɣ, fecleɣ. Aql-i ṭṭseɣ si tura. Bye bye, ay imelḥan-iw. Ciao, ciao.